Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 25 tlawngkai ni nga zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu USA in ralhrang lamṭang milian pawl an hremnak an hlihsak sal. Ni hnih sungah ralhrang kut tuar in mipi menmen mi pasarih an thi. Ralhrang in Chaung U khuapi sung veng pawl an luhcilh ih mipi menmen mi pakua an that. Thailand le Cambodia karlak tuisun khalah do awknak sosang pehtlai. Thailand lam minung 15 an thi zo ih Cambodia lam minung 24 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. USA in ralhrang lamṭang milian pawl an hremnak an hlihsak sal. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil lamṭang crony sumdawng milian le ralthuam puaisa a simi Jonathan Myo Caw Tawng, Aung Hlei U, Sit Dai Aung le Tin Lat Min ti pawl cu USA in sumdawnnak lam ih hremnak an pekmi pawl an hlihsak sal thu Reuters thuthang in an tarlang. US acozah finance zung ih thusuah an tuahmi ahcun KT Service and Logistics Company neitu Jonathan Myo Caw Tawng, MCM Group Company neitu Aung Hlei U, Suntech Technologies Company neitu Sit Dai Aung le Tin Lat Min ti pawl cu sumdawnnak lam hremnak an pekmi pawl an hlih salmi a si. Daw Tin Lat Min cu Sui Bei Phiu Company neitu Ting Wun Zaw ih nupi a si ih ralhrang lamṭang datsi zuartu pawl thawn pehtlaih awknak lam hnaṭuantu a si. Jonathan Myo Caw Tawng le Sit Dai Aung pawl cu US President Biden acozah san lai 2022 ah khan sumdawnnak lam hremnak an pekmi pawl an si ih ralhrang in ralthuam an leinak pawl ah an rak hrawlawk ve ruangah tiin an hremmi a si. Tin Lat Min lawngte cu 2024 kum ih hremnak an pekmi a si. US acozah in tuvekin hremnak an pekmi pawl an hlihsalnak san cu felfai tein an rel lo nain ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing in US President Donald Trump a fak ih hremnak an pekmi pawl hlihsak dingin ca a kuat hnu zarh hnih a rei ah ralhrang lamṭang milian ṭhenkhat pawl hremnak an pekmi run hlihsak an si. Sit Dai Aung hi ralkap kawngsil hrang ralthuam tuahnak cetzung pawl tuahsuak thei dingin ralthuam phurhluh theinak laisin ngahtu a si. Hi pa hi Ukraine le a dang Europe ram pawl ihsin ralkap kawngsil hrang ralthuam phurhsaktu a si. Cun Aung Hlei U cu Ukraine le ralkap kawngsil ṭangkawp in tank mawṭaw pawl le howitzer ralthuampi pawl tuahnak ding project hrang mi thupi tuk a si. Jonathan Myo Caw Tawng khal ralkap kawngsil in Eurocopter le Fokker helicopter pawl an leinak ding hrang rak bawm rerotu a si, tiah Justice for Myanmar in thu an suah. Ni hnih sungah ralhrang kut tuar in mipi menmen mi pasarih an thi. July ni 22 le ni 23 ni hnih sungah ralhrang in rallam cangvaihnak vei 31 an nei ih mipi menmen mi pasarih an thi. Mi pakua in hriamhma an tuar ih minung 40 an kai, tiah Ngianlin Tit zingzoitu pawl kom in thu an suah. Himi ni hnih sungah ralhrang in mipi pawl bat hrim in raldonak vei kua an tuah ih vanzam bom thlaknak ṭum ruk le ralthuampi hmangin vei nga tiang an kap. Sakai ramṭhen, Tanintai ramṭhen, Mon ramkulh, Manli ramṭhen, Shan ramkulh saklam le Rakhai ramkulh ti pawl ah do awknak suak lai ih Sakai ramṭhen le Tanintai ramṭhen pawl ah mipi menmen mithi an tam bik. Kan dung July ni 22 khalah Karenni ramkulh Luaikaw khuapi luhnak check gate ah ralhrang in lamzin suksau mipi menmen minung 30 an rak kai ih Luaikaw ralhrang hmunpi ah an hei ret tiin an tarlang. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 July ni 24 tiang kum li lenglo sungah mipi pawl bat hrim ih an cangvaihnak pawl ruangah Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin mipi menmen 7000 an thi zo, tiah AAPP in thu an suah. Cuih tlunah uktu sul raldo kalh ruangih kaihkhih tongtu 29,000 tlun an um ih thihdan an pekmi 172 an kim zo. Cun rambuai ruangih raltlan 3.3 million tiang an kim zo, tiah zingzoitu pawl in an tarlang. Ralhrang in Chaung U khuapi sung veng pawl an luhcilh ih mipi menmen mi pakua an that. Sakai ramṭhen Monywa pengkulh Chaung U khuapi veng tinkim ah ralhrang pawl an lut ih mipi menmen mi pakua an that. Mipi menmen a zatel an kai ih an hren lai ruangah khuapi sung um mipi pawl ral an tlan, tiah Chaung U peng PDF ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang in July ni 18 ihsin July ni 24 tiang Chaung U khuapi sung veng pawl an luhcilh ih mipi menmen a zatel an kai. An kaihmi sung ihsin Myutit veng ih mi pariat le Myutit veng kiang Pepitaw khua ih mi pakhat an that zo. Ralhrang in veng sung an luhcilh lai ah phone pawl an long thluh ih an kaihmi pawl khal tu tiang an hreng lai. Hitivek ih ralhrang pawl an cangvaihnak cu Chaung U khuapi sung control an tum ruangah le an thuhla pawl putdarh lo dingin kham thei an tum ruangah a si. July ni 18 ihsin mi an kai ciamco ih July ni 20 ah an kaihmi lak ihsin mi pakua an that. Kanmah mipi ralkap lam in an thuhla pawl kan thei ringring ruangah hitivek ih cangvai an si. Hitivek ih thu in simtu pawl hi khuapi sungmi pawl ah an ruat. Curuangah an kai ih an thah hrimmi a si. Veng tinkim an lut ih mipi pawl an kai. An thahtak pawl cu Chaung U khuapi sung Myutit veng ih mi pariat le Myutit veng kiang Pepitaw khua ih mi pakhat pawl an si, tiah PDF hotupa cun a sim. Ralhrang pawl in tu tiang Chaung U khuapi sung veng tinkim an luhcilh lai ih lamzin sukso mi veivak pawl hleiah innsung tiang lut in mi an kai rero ruangah khuapi sung um mi tam sawn cu ral an tlan zo, tiah buaipitu pawl in an sim. Thailand le Cambodia karlak tuisun khalah do awknak a sosang peh lai. Thailand lam minung 15 an thi zo ih Cambodia lam minung 24 an thi. Thailand le Cambodia karlak tuisun khalah do awknak a sosang peh lai ih Thailand lam minung 15 thi in Thailand mipi tingkhat lenglo raltlan in an um. Cambodia lam khalah minung 24 an thi zo ih a tam sawn cu ralkap pawl an si, tiah Thailand acozah in thu an suah. Mani zing nazi 8 luan hrawng ihsin an thawkmi Thailand le Cambodia karlak do awknak cu tuisun khalah a sosang peh lai. Thailand acozah ih thusuah an tuahmi ahcun Thailand lam minung 15 an thi zo ih Cambodia lam in mipi umnak hmun pawl hmuibat in an rak kap. Thailand mipi tingkhat lenglo ral an tlan ih sizung pasarih khal an khar, tiin an tarlang. Cambodia lam cun Thailand ralkap in an rak kah ruangah Cambodia lam minung pakhat a thi ih minung panga in hriamhma an tuar an ti nain Thailand lam cun Cambodia lamah minung 24 an thi zo ih a tam sawn cu ralkap pawl an si, tiah Thailand cun an sim. Thailand PM khal in Cambodia ram thawn ralpi ngaingai kan tho men thei, tiin ralrinnak pe. Tuizing ih an do awknak khalah Cambodia lam in Russia ih tuahmi BM-21 a phir ih kah suahmi missile pawl an hmang ih Thailand lam khal in 155 millimeter ralthuampi pawl thawn an thungrul ve, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Cambodia cun ral do dingin kan timtuah zo. Nan ralkap thazaang rak suang aw tuk hlah uh. Cambodia khal ramri rak lan tum hlah uh. A nasa thei bikin thungrul nan tong ding, tiah Cambodia PM hlun Hun Sen in a sim. Thailand le Cambodia ram hi hmunram cuh aw ih buai thok an si. 2008 ihsin 2011 kum sung do awknak pawl ah a mal bik minung 28 an rak thi ih mipi a thawngtel raltlan in an um. 2013 ah khan UN in an thu a ṭhensak ih kum 10 lenglo sung an buainak a dai lawk nain tuikum May thla ah khan ramri an buainak ah Cambodia ralkap pakhat a thihnak ihsin buai thok sal an si. Thailand ralkap cun mani sun ih an do awknak hmun pawl cu Hindu biakinn telin hmun ruk ah a si. Tank motor pawl le Thailand ralkap pawl in hmunram control thei dingin ral an do rero lai ah Cambodia lam in missile le ralthuampi pawl hmangin Thailand lam an rak kap, tiah an sim. Thailand lam khal in F-16 jet fighter pawl hmangin ramri tluan an kap ve. Ram pahnih cun in kap hmaisa tiin an puh aw ton. Hitivekin ram pahnih an do awk ciamco ruangah UN Security Council khal emergency meeting nei dingin an timtuah zo. ASEAN, Malaysia, Myanmar, China le Singapore pawl cun remdaihnak lamzin thawn relfel tlang dingin forhfialnak an nei. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.